Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Sadaqallahul azim. Nyang phon-phon that, mari kheueh geutanyoe saban sare sabe sajan tapujoe Po keupada Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka geujok keupada geutanyoe beurbagai macam nikmat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam, dan le nikmat-nikmat nyang laén nyang ka geujok oleh Allah keupada geutanyoe hamba-Nya. Dilikot nibak nyan, seulaweuet ngon saleuem lom, marilah geutanyoe sanjong salikan keu Peunghulu Alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari alam bodoh keu alam nyang na ileumèe peungeutahuan, sebagaimana nyang geutanyoe rasakan pada malam nyang berbahagia nyoe. Seulaweuet ngon saleuem lom, mari kheueh geutanyoe kirimkan keu al sahabat beliau dan keuluwarga beliau nyang bersusah payah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi memperjuangkan agama Islam di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Doa restu geutanyoe bersama. Kata-kata wal ketakziman wal ikraman ulôn tuan yang mulia pada Abon selaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum, yang mulia kepada Dewan Gurèe, baik nyang seumeubeuet malam maupun nyang seumeubeuet uroe, nyang ka sudi kira jih geupeurunoe kamoe deungon ikhlas hati. Dan nyang ulôn tuan hormati kepada dewan juri nyang sedang menilai ulôn tuan, dan terima kasih kepada Teungku Protokol nyang ka lheueh geuhôi nan ulôn tuan. Tujuan dan maksud hanyalah untuk mencerahkan satu tema pidato yang berjudul Beutakot Keu Maté. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Pakon nibak malam nyoe hai umi ngon ayah lôn ba judul maté? Kareuna geupeugah lé Nabi, naseuhat paleng ampuh nyang na di dalam donya nyoe na kheueh keumatian. Deungon maté sidroe aneuk meunjadi yatim. Deungon maté sidroe peurumoh meunjadi janda. Deungon maté sidroe lakoe meunjadi duda, seureuta nyang peutré manusia deungon keunikmatan dunia. Walaupun lagèe nyan takalon bak jinoe masa, aneuk muda, aneuk miet, bah pih ureueng tuha lalè ngon game Cina. Meunyoe bak ibadah tan geukira, seumayang meujan na meujan hana. Uroe malam manusia gadôh ngon keusibukan dunia, sehingga tuwoe bahwa geutanyoe akan woe bak asai mula. Uroe malam tuwoe Tuhan, sang-sang donya nyoe lam reugam, tan teuingat kubu nyang preh. Ulôn tanoh jamé gata, wahé mata, cahya tuboh hana tom rôh bak musalla, wahé lidah. Asoe tuboh pakon jiôh zikir gata, keupeue hareuta bandum teutinggai, hanya amai nyang peureulée ba manyét teuéh di dalam jak. Toh malaikat seu gata, keupeue hareuta bandum teutinggai, hanya amai nyang peureulée ba manyét teuéh di dalam jak. Toh malaikat seu gata, toh malaikat seu gata. Sebagaimana Allah na cit geupeugah dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat 185. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Tieb-tieb ureuëng nyang meunyawöng pasti akan merasakan keumatian. Maka oleh kareuna nyan ureuëng chik lôn nyang meutuwah, bandum geutanyoe akan merasakan keumatian, baik ureuëng nyang kaya raya, nyang miskin papa, nyang ganteng dan tari rupa, serta wajah nyang lagée biasa, bandum geutanyoe akan lôb dalam keureunda. Ureuëng chik lôn nyang dirahmati oleh Allah. Maté nyoe taibaratkan lagée boh u, ureuëng chik nyang meutuwah. Pakon taibaratkan lagée boh u? Kareuna luroh boh u teuseubut hana meucéh boh u nyan ka tuha. Na cit rot boh u nyan watée mantong boh leupie. Adakala rot boh u nyan watée mantong muda. Arti jih peue? Maté nyoe hana beusifat meumandang bulu. Adakala geutanyoe maté watée mantong aloh, na cit geutanyoe maté watée muda, dan na cit geutanyoe maté watée tuha. Pokok jih treb ngon lambat geutanyoe pasti akan merasakan sakitnya geutarek nyawöng. Ummi, bila geutanyoe ka maté, tameuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teunyata hana beurlaku harta, pangkat dan jabatan nyang na taba lam uroe singoh na kheueh lé lapéh ija kapan. Seuleubeh nyan ija peunuwoe bajée nyang meutuléh inoe Dinas Pendidikan, TNI AD, pangkat lhée, pangkat peuet dan pangkat tujoh. Ban bandum bajée-bajée model nyan tatinggai lam leumari. Sebagai bahan keunangan, indah kah atau pahit kah, teugantung ureuëng nyang woe bak Allah. Watée geutanyoe maté singoh, putôhlah kaitan geutanyoe deungon donya. Cuma lhée boh peukara nyang hana putôh-putôh akan trok seulalu bak geutanyoe. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariyatun aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Apabila maté salah sidroe aneuëk Adam, maka putôhlah amalnya keucuali tiga peukara, yaitu seudeukah jariah, ileumé nyang beumanfaat, dan aneuëk nyang saleh. Dari hadis nyang ka lheueh ulôn tuan baca bunoe, na lhée boh amalan nyang han putôh-putôh nyang akan trok seulalu bak geutanyoe sampoe han geutanyoe maté. Nyang peurtama na kheueh seudeukah jariah. Apabila na geubri keumudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala, alangkah leubeh gét jih tainfakkan hareuta geutanyoe di jalan Allah, Tainfakkan harta geutanyoe tersebut kepada masjid, kepada dayah, dan kepada orang yang membutuhkan. Teuma nyang keudua nakeuh ileumèe nyang bermanfaat. Apabila geutanyoe na ileumèe, bék sagai-sagai tuwoe tapeurunoe gob. Apabila ureuëng nyang tapeurunoe nyan jeuet, ureuëng nyan geupeurunoe lom gob, maka amal geutanyoe han putôh-putôh. Teuma nyang keulhèe nakeuh aneuk nyang saleh. Hék that tamita aneuk nyang saleh jinoe umi eu. Maka kiban cara tamita aneuk nyang saleh? Maka tajok aneuk tanyoe kepada pendidikan agama. Tabri aneuk tanyoe u dayah. Maka meunyoe na aneuk nyang saleh, teuntèe na ureuëng nyang meudoa keu geutanyoe. Kaum muslimin rahimakumullah. Watèe geutanyoe maté na lhèe boh nyang ikot geutanyoe. Dua boh geuwoe lom u rumoh dan saboh teuk nyang seutia keupada geutanyoe. Nyang dua boh nyan, nyang peurtama nakeuh harta. Watèe geutanyoe masa lam donya, na rumoh kaca meukilat, geudong meutingkat, moto merek Alphard, ban bandum harta geutanyoe tersebut lheueh geuintat keu geutanyoe akan geuwoe balek u rumoh. Teuma nyang keudua, nakeuh keuluwarga. Apabila masa lam donya geutanyoe na inong nyang cantik rupa, nyang wajah lagèe hi ureuëng Eropa, lheueh geuintat geutanyoe u jirat, geubalek lom u rumoh. Teuma nyang keulhèe nakeuh amalan, amalan keuh nyang seutia that keu geutanyoe. Keusimpulan jih nakeuh, tiep-tiep ureuëng nyang meunyawöng pasti akan dirasakan keumatian. Ho tong tajak dan pat tong tameusöm pasti trok keumatian nyan bak geutanyoe. Nyang keudua nakeuh óh geutanyoe maté nyang na taba, nyang keu lhèe boh amalan. Nyang peurtama seudeukah jariah, nyang keudua ileumèe nyang beumanfaat, dan nyang keulhèe aneuk nyang saleh. Hanya inilah yang dapat ulôn tuan sampaikan. Apabila na keusalahan dan keukurangan, ulôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adapun peserta yang baru turun dari mimbar tadi, atas nama Fauzan Al-Fikri, kutusan dari Desa Ujong Padang.